Mũsyaĩĩsya mwendwa wa Nana Vibes Media, ĩsyĩtwa kwĩtwa Nana, kana Nguu ya Ngwani sya andũ, na noyo twĩkwetye. Na ũmũnthĩ nĩ vaa, na nĩenda amba ũmũsukĩsya atanamba ũvika. Ĩtwa mũthenya na surprise yake, na ethĩwa aĩ nĩ join, namwete Signature Mall off Mombasa Road. Yes, vau vandũ vanake, vandũ vaseo. Nĩvo tũkwĩthĩwa nĩ mũtwaĩte, nĩkwĩthĩwa nĩthĩĩtwe ndĩsisya ũteli ũla wĩ vaa Mombasa Road, nĩtonya kũete mũeni wakwa nũndũ nĩ special na e vitii, na kyu kyo nĩmwendeaa. Nasya mũseo, yĩ lĩu wĩ mũyo, vethaa lĩu, kinywaji, nĩmethaa na section ya pool, vandũ vathaũka vaseo mũno, ĩte na drift, ĩtasumbua. Ũmũnthĩ nĩthĩwa na mũeni ũtwĩe mũmwona in a few, kanisa sya syana. Ethĩwa aitũ join na kĩmũ surprise aĩ sembany'a nakwa. Ya ngũũ. Ĩtwa Nana, kana Nguu ya Ngwani sya andũ, na noyo twĩkwetye. Mwana Mura, mwana Heleni, ngatonyeka wimbi watonyeka loud and clear. Ũsu no, ũsu ti Ũthiong'o, Sewanira, ebendi Ũthiong'o, Giovanni Muima, K Spartacus, Never Day Heart, Never Say Never, Sitio, Shauri ya ngũũ. Mambo. Poa, poa. Tũtawamba vyesua. Ĩĩ, no navyo we. Na no nganĩsembete bado. Ĩĩ, wambĩta no nganĩte kana. Ĩĩ, nũndũ ndavasya wasemba tene. Ai, na ũsembe. Yeah. Niĩ nĩthĩĩtwe ndimantha vandũ vala ndonya kũthi lunch nĩ naku. Ĩndĩ kĩndũ nambĩĩe kĩvanga. Na yu, na 17 Bar and Kitchen. Nĩ vandũ vaseo methaa na lĩu mũseo, na methaa na kinywaji kyonthe kya kĩla ũkwenda. Na tena yĩ Signature Mall na vo na vo. Yes. No vaa vakuvĩ na nzĩa. Na lelũ. Yes. Yĩ opposite Royal Mabati. Yes, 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 yes. Na yu, it's my pleasure. Asante, asante. Karibu mũno. Ona wenda tikale tu, wĩloele ngalĩ ivĩtĩte. Wenda tilike nthĩnĩ na mbũthi. Pool kamwe. Mbũthi mena pool nzeo vaya. No nĩthi twalika vu. Sina na mboya ngamba kwatha pool nũndũ ninyie ndĩ ĩla yathaa pool kamba mwena. Aha. Yes. Yes. Nĩnavũna. Kwani ngongia? Ai, no ngũkĩa nĩ na nzaa. Sawa, sawa, wasye twĩkala nthĩnĩ kana tũthi? Thi vaa ve na kaseve kaseo. Ai, no wasye wendaisye ngalĩ ivĩtĩte. Ĩĩ, nũndũ no nĩona vision ya soko ngalĩ. Ũndũ no mũseo. Yeah. Ngesomete. Vaa ve kinywaji. Twenda no twĩkale vaa by the way, kana tũkekala vaa vakuvĩ na counter. But nũndũ wasye wenda kũsisya ngalĩ ivĩtĩte. Nyie ninyona Nguu ya Ngũũ yĩkaa ũndũ ũla andũ menda. Yĩtawa Nguu ya Ngũũ. Yes, yes. Kana Nana. Yes, kana Nana. Nana Vibes Media, Nana Vibes Media. Na nũndũ kweli wewe wena mwingĩ kameri kwoka. Ndiwĩte ino inzũvye neka ũtindanye ngithĩna. Ma. Vaiti mũseo. Ngosi etoka mbaya. Ti kwa nĩ maũndũ ngĩvaitwa ngiva ndoto sila. Na yu wĩsĩ, saa ingĩ yu. Tũsĩla twa ũthiĩ ĩtunĩ kana wĩsĩ nĩ wa tũsĩla twa ĩtunĩ tũtheke. Ai, aha. Tũsĩla twa ũmantha nzeo syoka. Ĩkwĩthĩa no ngũmantha ilavu. Ĩĩ. No ngũthi nũndũ i calls syĩ na mo kwakwa. Yes, yes. No ngũthi ngakũlya ilavu. Ĩĩ. Mũndũ akanengwa mwana. Aha. Mĩtũkĩ ndineo kambu. Oh. Numa kambu nathi Masimba. Aha. Na ngaiti mũnene nũndũ ndyakwama. Yes. Nĩ kũnĩsĩ nesa. Nĩ ndiona no. Yeah. Na Mombasa bado ndikiwa next weekend. Yes. Sina namba ũneena mũno ĩ. Eka nĩte waiter. Aisĩthĩa nĩwambo tũnenge kĩndũ alafu ti order. Nũndũ wambĩa pool nũ ngaũsinda. Wavona. Na no tũtha kamwe tio na. Ĩĩ, no tũtha. No tũtha. Yeah, eka twĩte wĩta. Ĩna nguu ya kyaũ? Ya nguu ĩla ĩ ngoonĩ sya andũ. Ĩtawa Nzewane. Ĩtawa Nzewane. Nzewane Raha Official. Na ũmũnthĩ twaumya video by the way. Oh, nĩwĩsĩ? Kwa wĩsĩ nĩngumya video. Nĩwĩsĩ video twaũkũnĩla ya video. Tinye mũndũ mũka ũla wĩ vaati ndunia nũ. Ĩĩ, nĩthaa nĩ mũndũ mũka wĩ vaati, nĩthaa nĩ mũndũ mũka wĩ syĩndũ. Wĩ syĩndũ syake. Wĩ syĩndũ ila. Wĩ vaati mũseo. Yes, kũu nĩwona neta, nũwĩtha wĩtũtavya still kuhusu wathi ũsu. Kana mbĩta wĩta. Sawa. Nĩngũtinda ngĩtelema nona Kameri yaivĩta. Nĩngũtinda ngĩtelema nona Kameri yaivĩta. Nĩmanaa nĩkinya namwona ngĩta kwĩw'a aimbamba. Nĩmanaa nĩkinya namwona ngĩta kwĩw'a aimbamba. Ngethe smart temba. Good evening. Welcome to our restaurant. Thank you. Here is the menu. Thank you. What's your name? Maria. Maria. Yeah. Oh, nice to meet you here. Nenda order the most expensive dish from this restaurant, yani, that you want to take. The most expensive, sweet and hot and sweet. My favorite. Yes, and yes. My favorite. Yes. Kienyeji kitchen. Nĩ kitchen kana ĩtawa chicken? Chicken ya kienyeji. Chicken. Yeah. Nwĩsĩ andũ mokũlilikana, nwĩsĩ saa ingĩ kana ũnenda ngalĩko ya multitude ũkethĩa. Iwa peer pressure. Sometimes unaweza pata peer pressure, it can lead to some things, eh? Lakini ukiona mtu tu anakutambua, si hata unamtambua. Yeah, na Nzewa nĩ kĩndũ kĩmwe nĩkwendeaa wĩ discipline na wĩ vitii mwingĩ ki. Yo. Na wĩ mũndũ who accept situations ũndũ syoka sile, na that's why nilisema tu siku moja nitakuja kutafuta. Na nĩtũkwendete Nzewani. Kabisa, nĩnĩsĩ. Yeah. Patambo cheers, by the way. Patambo cheers. Awe nĩw'o kũtekala kĩu. Ve mũtumĩa kwitũ ũtesaa kalũvũ wĩtawa Katinda. Yu atwĩaa kĩu. Kaĩ. Kaa no kĩu. Yeah. Na nĩsĩ kayumila kaĩ ka athwii. Na nũndũ wa nguo ta mũthwii. Nĩ ndi mũthwii. Yeah. Ĩĩ, nĩ mũthwii. Yeah. Na yu, after weka, after takuona kwa finals sya Olympics, tiaisyo kuona una mũno mũno, nũkĩaa interview kana? Ti kũkĩa. Nĩsĩ sometimes ũte na events, eh? Ũte na event kana ũvate ũndũ ũkwetye. Ũteonekana mĩtaanĩ saa ingĩ, no ũle. Na kũla no, nĩsĩ for example, yu, ĩla ngũthi ũkũna ndanzi ya kũĩvĩthya, yu nĩngũkũna interview. Lakini saa ila nĩona show nene ta isu tĩ ũthi Jombas. Isu tĩ ũthi Kilifi, isu no nĩkũna interview. Mũnaĩ Mombasa after Olympics? Yeah. Nĩtũtwaĩtwe nĩ mũteithya wakwa. Yes. Kuva chance kya wasya twĩthĩtwe tũikwona mũno mũno screeninĩ nĩ kwĩthwa wa events. Mbona ĩsu yaĩ event? Like, ũmũnthĩ nĩenda wĩthe wĩ honest nakwa, what is really happening? Oh. Yes, nĩ kyaũ kĩla kĩendeeete na challenges ila syĩ, like, we yu ta mwene ikundi ya Nzewani Raha Official. Nĩ challenges myaũ ila wĩthĩĩtwe nasyo, na after Olympics nĩ achievements myaũ ila wĩkĩte na wenda Nzewani Raha Official yĩthĩwe va, kana mũndũ yote etha ĩkũlya ĩndĩ Nzewani komaisye nyota, ũtonya ũsũngĩa mũndũ ũsu ata? Ũtũsũngĩe tu kwa jumla, samisi na ũkũlya. Nenda kũsũngĩa makũlyo asu one by one. Kĩndũ kya mbee katambĩa vu kwa nyota. Nyota yakwa yĩvo na nĩshainĩte. Na Vandũ ve achievement, bado vethaa vatena opposite achievement ĩkya, vethaa ve ona failures, tiwa? Yeah. Vandũ ve ona ũseo, yani, vandũ ve na advantage, ve na disadvantage. Yu advantage ya Kamba nakwĩa nesa, yu ndokũvitha. Nzewani amba ĩthangũ vandũ, nĩveũkaa. Pyũ. Maisha ũkethĩa yu nĩ mokaa ĩngĩ. Mokĩte kũsisya Nzewani. Amwe mesĩ Nzewani, angĩ matamwĩsĩ. Yu ta nĩ o town ĩvinda. Nĩkilio nĩendete ũku noona andũ ma mota mesĩ Nzewani. Na kĩndũ kya nĩ motivate ta mũndũ. Ethĩa Ilovi wĩsĩkĩe andũ ma mota mekwĩsĩ kumaanisha imenithasya mbathi syao. Sya Nzewani oku. Yu kĩndũ kyu nĩwie kya mbaka. Kethĩa yu kĩthĩre kĩendee yu, no kwĩthĩwa ĩndĩ. Na njĩsĩ ndonya kwĩa mũsyaĩĩsya ata. Kĩla kĩndũ kĩendete, connections nĩsyo syĩna error, vena error ya connection. Vena error ya connection. Nũndũ na no nĩthwa nĩ mũseo mũno kwa wathi. Lakini ũkethĩa club ta Captain's Lodge ndilika nũndũ wa itumi na. No kwĩthwa ve o ndena connections sya ũvika. Aha, yes, yes. No nĩthwe ndena connections sya ũvika ona 017. No nĩthwe ndena connections sya ũvika kũndũ ta Vatican. Almost ready. Okay. But naambiwa mlikuwa mmeitisha website. Sawa. Wametengeneza website. Hakuna shida. Lete tu. Nini wona ũtavya ĩĩ? Connection yu. For example, ve mũndũ wĩloelaa nana, wĩna connection vandũ. Yes. Ũtonya kũneena na mwene kĩlavu, ũkona Nzewani yetwa kĩlavu fulani. Onaku no wĩthwe wĩna connection. Kwa hiyo, in short, in short, vaa vena connection error. Nzewani, Nana Vibes Media nĩ itho ya mbaĩ. Na I think we on the right track, nũndũ nzũngĩa makũlyo ala nĩmakwataa nyie mwene kwa inbox syakwa. Ala makĩaa kũpost kwa comment section, mayũka kwa DMs syakwa, mambĩa, "Kwa kũlya Nzewani kĩ na kĩ." Na one of the questions nĩkũlĩtw'e nĩ several people nĩ kwa struggle kuma vala Olympics syaũvikisye, kwa struggle kumĩla. Na another thing mangũlilye nĩ kana wĩna andũ ma ũkũkwata kw'oko. Oh, kana nĩna andũ ma ũngwata kw'oko. Andũ nũĩsĩ, saa ila wona ta wa fail, no wone andũ amwe mambe ũkwathũkĩa mana. Saa imwe yu asu nĩmo matũtulasya ngoo nũndũ wambĩaa kwĩyona ta failure, nũndũ saa ũka saa ila wavalũka, kana ũndũ mũndũ ũkũ expect ya wĩke, walea kwĩka, saa ingĩ ĩtw'ĩkaa thĩna. Lakini ũsu ti ũndũ. Vitinyi naw'o, nĩkyo kĩtumi ngũkwĩa. Nzewani ndi psychologist, lakini nĩona ve ngewa ũtendo, ve wa mficha uchi hazai. Nyie vai kĩndũ ngũvitha nana. Aha. O era ĩla yĩvo, no connection. Vai yu ĩthĩa, vai yu ilavu nene sitonya kwĩtwa call. Yu ti advantage, yani, thĩna ũla nĩ naw'o mũnene yu, nĩ kwĩtwa kũndũ. Connection sya kũvita kũndũ ku. Mbĩta, yani, ũni connect vandũ, ngetwa. Na etha evo, tito kũniamini. Aha. Nũndũ nengĩ nĩwĩsĩ ngathĩĩo saa ingĩ, ona oyu, nana ngakathĩĩo, no nĩ ndeke ya mũthanga. Nĩũnenga for example ndeke. Ndeke nũvumĩte vaa media. Nĩ mũnana wakwa sana. Tiw'o? Yeah. Ndeke ũmũnthĩ nũndũ wa kũla kũkathĩĩwa mũno, na we mwene kwoneka, yes, no ve ũndũ ũkwĩka. Na andũ kũmũ expose na kwenda nĩsĩ andũ makalea ũkwĩthukĩĩsya. Saa ingĩ ndwĩsomanyĩka na thĩna waku mwaũ. Lakini andũ makakwĩthukĩĩsya, ita ndeke nũeleasya mũno. Andũ nĩmaeleiwe who is Ndeke. Sawa. Ndeke aketa na yu oyu ta kyathĩ. Ta yu ndanaĩ na kyathĩ. Ũnoni andũ meana manokie kyathĩnĩ kyake. Aingĩ. Na aingĩ manamũkweta kw'oko nũndũ aingĩ nĩmekwenda kũassociatiwa na success ya Ndeke. Angĩ nĩmekwenda kũwetanĩw'a na mũndũ wĩ na nguma. Nũkwatya? Kwoou saa ingĩ nguma ya mũndũ no ĩtumaa mũndũ athi vaasa. Lakini ve andũ ona yu ta nyie ndyaĩ Olympics ya ngita. Nyie ndikwasya nĩ failure. Nũndũ mashabiki mambĩsĩ kũwa. Lakini kĩla no ũtavya kĩo na thĩna no connection. Yu, ethĩwa ve mũndũ twĩthukĩĩsye ena connection vandũ, kĩla kĩkwenda mwini. Meko bagua. Meko kũbagua. Meko bagua. Masisyo ma video calls. Onakwa, by the way, nyie, ona ethĩwa ve mbandi yu ĩthaa ĩkasĩte. Nyie yu kambĩta mbandi yakwa yĩna mĩio. Na in fact, ti mĩio yonthe. Kwĩ vala nosaa mĩio in a cheap way, ti sawa. Lakini ũyĩsa kwĩthĩa nĩ na mĩio ĩsu, no nĩkũne mbandi na andũ makwa nesa vyũ. Na ngĩtwa kĩlavu vandũ, no kwĩthwa ndonya kwĩka o nesa kũte ũndũ mũndũ ũkwĩsilasya. Nũndũ nĩkwatya, nyie nĩo makai makwa methaa mangwete kwoko. Ĩla nĩo na live shows, nonaa mayenda kũvika oku, kũthi ũkũnĩ. Lakini ũyĩsa kwĩthĩa andũ elĩ kana atatũ mayĩsa kũmiti ĩla target yaku ya yu ta yu, o yu, na kĩla ndonya kũtũma. Nĩwĩsene na atongoi. Na kĩndũ kya mbee nĩkaa mbandinĩ yakwa. Nyie nĩthokasya andũ mbandinĩ yakwa. Yu taku yu. Yu, eka ngũthokye Msewani. Nũndũ ndienda ũtw'ĩke ĩvũlĩ. Nenda ũkũthokya mbandinĩ, we ĩkala mbandinĩ. Ũvoo wa kũvangĩthya syĩnze, kũmanthĩa connection. Ũkeka kyu ĩtha ũtethetye mbandi yakwa mũno. Nũndũ platform ya kũmanyĩka naĩ nayo. Lakini ona ngĩtha nĩsikie ata na ngalea kwĩtwa vandũ. Ngalea kwĩtwa vandũ nga perform. Ndũsoma na Nzewani ekia ata. Kwoou basically, challenge kĩmwe nĩ kũkosa connection na andũ maku. We feel like andũ tita me kũtamba ũndũ waĩlĩte ta Nzewani ũla wĩwe. Ũkethĩa ĩ. If for example, no, vetha vaiendĩka o upcoming ta atano. Lakini yĩsa kwĩthĩa wekiwa ta Maina kana AOB. Ũkethĩa nio ivesa ũkosekana mũndũ vyũ. Nĩw'o ũkwĩtwa. Nĩw'o ũkwĩtwa. Junior nĩ wakimbo mano kũlya kĩla basic. Ona kana ĩ, ona yĩla ũtasoma social studies, kwĩ kĩndũ kyetwa basic needs. Basic needs sya bandi yakwa nĩ kya? Kya mbee nĩ mũio. Iko kuna visa ndwĩ na mĩio, na ndwĩ na means of transport. No ũgaramĩkĩa kũkomboa. Ndeka ũvuma. Ũvuma kweli nana. Hena challenge. Na ndũkwĩtwa call. Nĩsĩ wĩtĩtwe call, nĩsĩ call wendaa maybe ũkakomboa mĩio, na call nĩsĩ yĩthaa yĩmbĩte mbesa already syĩvo. Nĩsĩ bandi ya ũthi ũkũna yu, ũthi ũkũna vandũ. Ndwĩsĩ kana ve mũndũ ona ũmwe ũkũ. Na andũ mooka ndwĩsĩ kana nĩmekũĩva. Kau challenge kya mũndũ ũkũkũna indo. Ĩtawa ata? Challenge kya mũndũ ũkũkũna live band. Yosea mbesa mũomonĩ. Kĩ challenge mũno kũte mũndũ wĩtĩtwe call. Ayu kĩla ndonya kũkũlya ĩ, o Ngai ũla watinie Harrison ambũe speaker. Ati no mũndũ ũngĩ ambũe speaker ũngĩ. Microphone bado tinasyo. Speakers tinasyo, kwa mixer tũkwĩtha tinidi. Yeah. Kau Ngai ti ovo kwĩka take. Yes. Tikakwata mĩio yitũ ĩ. Na means of transport Ngai ti o eko chama tũkesa kwĩka ate ũsuo. Ĩ, kove ũndũ ũngĩ no. Na, okay. Yeah, that's quite unfortunate. Na band yaku management, kĩkundi, ũndũ mwaile mũyĩthaũka na mwanete kwa Olympics, na vasongetwe? Three quarter mevo. Three quarter mevo ala taĩ namo. Yeah. Lakini nĩwĩsĩ saa ingĩ ndwĩsa force mũndũ kwĩtha e band. Onete no tethye na ingĩ ndendaa wakati. Yeah. Ya ngũ. Majini ngwana ũvĩtĩte ngew'a ngoo iletya. Ndĩna mũmanya nakwona ĩndĩ Kameri ndyaweta. Ndĩna mũmanya nakwona ĩndĩ Kameri ndyaweta. Lakini yuyu nĩngũweta wendi wa ngoo ĩkewete. Hadharani. Lakini yuyu nĩngũweta wendi wa ngoo ĩkewete. Na nũndũ kweli vave wendo mwingĩ Kameri kwoka. Na nũndũ kweli vave wendo mwingĩ Kameri kwoka. Ndiwĩte indo inzũvye neka ũtindanye ngithĩna. Ndiwĩte indo inzũvye neka ũtindanye ngithĩna. Nũndũ ũtukũ nye nakoma no moko katĩ wa maũ. Nũndũ ũtukũ nye nakoma no moko katĩ wa maũ. Ũkema vithi no kwĩtĩkĩla kana mũeni tũtwaane. Ũkema vithi no kwĩtĩkĩla kana mũeni tũtwaane. Kana masi. masavu na makaema noekana na kunye ndinondo. Ika masavu na makaema noekana na kunye ndinondo. Nenge navasi Mary tũtwaane. Nenge navasi Mary tũtwaane. Nengi ũkewe Mary we wanguswa. Nengi ũkewe Mary we wanguswa. Na ũndavye vanga Mary tũtwaane. Na ũndavye vanga Mary tũtwaane. Ĩndĩ nũndũ no mũka kweli ngũmantha. Ĩndĩ nũndũ no mũka kweli ngũmantha. Na ndikwenda kwenza kĩvanyo na ndikusya. Na ndikwenda kwenza kĩvanyo na ndikusya. Na ndikwenda kũkwenza nzenze na ndiondoka. Na ndikwenda kũkwenza nzenze na ndiondoka. Nĩmaanisha nĩmantha mũka tũtwaane. Nĩmaanisha nĩmantha mũka tũtwaane. Mwana Mura, mwana Heleni, ngatonyeka wimbi watonyeka loud and clear. Ũsu no, ũsu ti Ũthiong'o, Zewanira, Ebendi Ũthiong'o, Giovanni Muima, K Spartacus, never day heart, never say never, Sitio. Wethĩa lĩu ũsu wĩ samata. Kũĩ, nakwata mbesa ikw'o, nakwata mbesa nesa ikw'o ngoka. Nwethĩa ndi ũkengana lĩu nĩ maua ũkavya nesa. Kwanza ve mbosi syakwa ngwĩso syetwa kũũ tinywe. Yeah. O kawaini ka. Na tisyo kĩlo kĩndũ kĩteka. Mũsyaĩĩsya vaa vetawa 017 Bar and Kitchen. Signature Mall. Yes, yĩ vaa nthĩnĩ wa Signature Mall, yeah, just off Mombasa Road. Nĩ vala vauawa nzamba ĩkasama. Ũũ asya ew'e ndwĩsamĩte. Asya ĩno nĩnakinyĩte vana. Aya, yo mokina. Ĩsamaa ũkina. So, Nzewani, nina surprise yaku. Ah? Nina surprise yaku. Surprise? Yes. Surprise yĩ kyaũ? Surprise tu, se tu kĩndũ kya kũseng'ya. Ai. Naku kĩketha kĩ kĩkw'o. My phone. Kĩketha ĩ. Ĩsu surprise nĩ mbingĩ. Ti kĩkw'ũ. Veo surprise ũtonya ĩtĩwa andũ maũvũa, ĩsu no surprise. Vinga metho ngũ surprise. Vaveka. Nĩkenda ũmanye nĩngũtambũĩte. Ai. Nĩ vinga. Nĩ vinga. Navinga. Ama kwĩta masalukĩte. Navingi, nĩvingĩte vyũ. Namatoa nau. Nĩvingũe. Aye. Nĩvingũe. Aye. Nĩtalemwa mpaka kyaũ? Eh? Nĩtalemwa mpaka kyaũ? Ĩmwe. Ilĩ. Itatũ. Inya. Itano. Thanthatũ. Mũonza. Mũonza ĩngĩ. Nyanya. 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 Ĩ. Kenda. Tinya ũyu. Kenda. Ĩ. One, two, three, go. Vingũa. Nĩvingũa. Ĩ, vingũa. Vinga. Vingũa. Ai. Terereng. Seven. Kai, usilie. Usilie. Nĩwĩtona nĩ surprise naku. Ah, ndikwĩya ĩ. Nakĩta kwĩw'a ya. Nakĩta kwĩw'a ĩ. Nakĩta kwĩw'a ngoo yakũna. Na ndina nĩ sawa. Nĩkĩ yakũna nĩkĩ? Yu ĩ. Nĩ ndĩsĩ plan yaku yĩ kyaũ. Tyo naya, tyo nanywa. Wĩwesa kwona ũietwa syĩndũ ingĩ ta ino. Kwakwa yu, yo yatw'ĩka surprise. Ve ũndũ naĩw'a ngoonĩ. Ve ũndũ, yani, I feel it. Nũndũ nĩwĩsĩ, na nao saa ingĩ wekala ũtovola, wesa kwona andũ meũkũlilikana. Saa ingĩ wĩthĩaa wakwata motivation. Mbona ngũtavisye tĩsya ũlwa nĩwe? Yu ĩ, ĩno nĩ ngovia ya Nzyawa nĩ Raha Official, brand ĩtwe syĩtwa yake. Yes, nĩnamanyie vata na tũkovila tatũ. Kaa ndũkaumie. Vaa nthĩnĩ ve nĩnĩmone. Yu ethĩe kana nĩ mũsurprise na kake. Nzewani. Kĩatũ kĩandĩkĩtwe Nzewani kyo. Kĩĩ kĩandĩkĩtwe Nzewani. Nĩ Adidas. Na nĩ kenda ũmanye nĩ original, yĩna wristband ya kw'oko ya Adidas. Kana no mbumĩsye ngekĩa kuma ũmũnthĩ. Nakona ngalilikana na vibe. No ũthiĩkĩa. Na yu another thing about kĩatũ kĩno, nĩ glow in darkness, nĩkyakanaa kĩvindunĩ. Ĩĩ, kweli? Ĩĩ, ũu ĩla wĩvaya ũi perform, ũkesya ethĩa woneke. Onetha maiene kũu, makona. Onako kaa nĩkagloia kĩvindunĩ. Yes. Nĩ mũthemba, nĩ iatũ mũthemba wa Shox. Na that nonie nĩ surprise nakyo nĩ original Adidas Shox shoes. Alafu, hood. Yeah, the best quality, the best quality that we have. Yes. Hoodies. Yeah. Yeah, the best quality. Sambe yandĩkĩtwe. No numye ngambeki o vanini. Nĩwo vana, nĩwo kwĩvanga. Eka numye o mũthuni. Sambe yandĩkĩtwe Nzewani Raha Official. Kana mbumie ĩno ĩ. Na vaa ĩtina ĩkaandĩkwa na maandĩko manenange Nzewani Raha Official. Eka nambĩkĩa Nzewani Raha Official. Eka numie ndĩ ka mic kaika. Eka nambumie ĩ. Ũũ mũtune nĩkĩa langi mweũ. Ĩĩ. Nĩ ngovia ĩ. Nĩ ngovia nĩkalaa. Ĩĩ. Sioneka nzw'ĩĩ syake. Aya. Na bado nĩona wĩkĩte t-shirt ya red, ve t-shirt yaku bado ya black, na nĩ cotton ĩla nzeo ya captain, heavy duty. Captain. Yandĩkĩtwe Nzewani Raha Official. Kana mbekĩa ĩ. Na Nzewani. Kana mbekĩa ũyu nĩ kana mũmanye nĩ yakwa ti yitũ. Raha Official pure cotton. Na ĩndĩ nũndũ nĩyaĩtye nyie ta Nana Vibes Media. Full compact. Nĩkũũya kuma ĩũlũ mpaka nthĩ. Na kĩvea kĩndũ ũla maũa. Kyaũ? Nũndũ ũtesĩ size. Kĩndũ wona. Ndiĩsĩ, au kumbe mwĩkĩaa. Au, next time. Kĩu ndanalilikana. Next time ngau surprise. Alafu nina jeans. Sitaesya ũfeli. Kweva namba ũkũlya mashambiki vaa kameranĩ, mambe nĩ ata ngekalaa niliu nũseo. Nũseo nye ngekalaa niliu mwana wa Helen. Jeans sya ii sitesawa Mr Price. Itafedia. Yes, na ĩndĩ tiinaewa nĩ Mr Price, kama tangasia lakini nekuweta ta by the way. Cameraman, ũndũ ũkwona nĩ sawa? Yeah? Ngovia ĩsu yĩ sawa? Kana nĩkĩe ngovia ĩno? Eka nĩkĩe exchange, good exchange. Nekala ũ, Nana Vibe. Ĩka nambĩie ĩno yakwa vano ĩkeoneka kameranĩ. Wĩmbona ata? Nzewani Raha Official. Yu mashambiki kwani ngoka nilye u mwona. Kĩatũ mwaleo mbona ũthyũ mũsyasye kũũ. Mwona kũyakana, manya ininye. Nĩ Nzewani. Na yu nũndũ Nana nĩwani motivate. Eka nĩtavye mashambiki, okay. Nana ndisĩ ũla ũkũtavisye no. No kwĩthwa ũteĩsĩ, lakini ũmũnthĩ ve video yakwa nalekya. Na log yakwa tyo ĩno yĩ vaa ũlũ nĩ Nzewani Raha Official. Yeah, Nzewani Raha Official. Maivaya ma subscribe, ma like, onaku nĩngwenda kwona ũishare link. Ũyĩka challenge kwa TikTok. Yes, wathi wĩtwa ata? Wĩtwa Mary. Wathi wĩtwa Mary. Aya, kĩndũ kĩngĩ ndonya kũtũma Nana. Nene mabosi onthe, yani mabosi, ti mo supporters. Supporters syonthe sya Nana. Mũndũ no ikũlya. Mbandi yĩ nini yĩthĩawa na challenge. Na saa ingĩ no wĩthĩe Katombi nũtambũawa vyũ. No wĩthĩe Maima nũtambũawa vyũ na ũkethĩa nĩti matambũĩte. Lakini bado ũkw'a ve o upcoming. Yes, no kwĩthwa nĩkavika vu ve Maima. No kwĩthwa nĩkavika vu ve Katombi. Lakini ĩvindanĩ yĩĩ, ona itũ twĩthwa twĩkĩte vitii. Kwoou, tekae kwĩthukĩĩsya wasya ũmwe, tĩthukĩĩsye syonthe. Nũndũ ũkasapoti Nzewani ndũthelelwa. Ũkasapoti o mwini ũngĩ. Onetha no ndengũ ũla ũkũnaa kĩthembe kwakwa. Ndwĩsa ũthelelwa. Nũndũ saa ingĩ mbandi yaneneva wĩthĩa Katombi, occupation ya Katombi, space ĩla Katombi ũla ũnũũsusya Nzewani ndamĩũsusya. Lakini oyu andũ makambĩa kũtũtambũa kavola ũkethĩa onetha tĩkwata ũkakwata kala Katombi ũkwata. Kana o Maima. Wĩthĩa no kyo tũmotivate tende ĩkala industry-inĩ. Lakini kwa kũna visa nĩwolile. Vai mũndũ ũkũkũnĩa simũ ũvoo wa call. Vai boss ũkũkũlya mbandi yaku ĩkosete kyaũ. Vai mũndũ ũkwenda ũbotha kana ũikw'a, lakini nĩ mesa kwĩw'a ĩsyĩtwa, nĩmeũweta Nzewani, kyu ti kĩseo. Kwoou mashambiki kĩla ndonya makũlya ĩ, ũla ũiw'aa nguso no Nzewani, ũla ũkwĩw'a eiw'a atonya ũsupport Nzewani. Namba ya simũ manenge ndũkamavate. Mũndũ oke inbox. Syĩndũ ingĩ ona ti lazima ikethwa syĩ public. Na kũndethya nye, nĩ kũtethya generation o ĩngĩ, nũndũ mbandi yakwa yĩ na andũ around 14. Kwoou ĩla mũndũ Nzewani waumĩla, andũ aa 14 methwa meanĩe. Na andũ aa 14 mekwĩtwe na andũ angĩ. Kwoou nĩthwa ngichangia uchuminĩ wa Kenya, wĩse kwĩthĩa imwana siũya, wĩse kwĩthĩa o makai ala nĩo namo no mekwĩwa meanĩe. Yu ta mĩio yu na ndisĩ ũndũ tĩkwĩka. Ngai nũkũseũvya nzĩa nũndũ kĩla ĩvinda yonthe, ve o plan ĩla Ngai wavangĩte tũikomana vaa sua wa ũmũnthĩ, na nĩ believe tinakomana mana, ve o kĩla Ngai ũvangĩte kĩ nzĩanĩ. Na nũkũtũmie, nũkũtũmie vala nĩ. Yes. Nakwa nĩnĩtĩkie wĩto. Yes. Aĩ nye nĩw'aa andũ mayasya. Ndisĩ na andũ masya ĩ kana nĩ andũ mona. Ndisĩ, na no wona nĩ ngũlũe. Ndiaĩsĩ ũsyona. Oh, ndaũkũlya nĩ confirm nũndũ. Yu kĩndũ kĩla ndonya ũtavya mashambiki ma Nana Vibes Media. Tikwatei kĩmwana kĩĩ kw'oko. Nĩmũkĩsĩ nĩmũnonie vitu ĩla aneekĩie mpaka avikĩsya kũũsa namba 2 katika Gita Olympics. Ĩla inaĩ sya Akamba TV. Na ĩndĩ kũvikĩa vu kwĩthaa kwĩ laisi. Ona apart from that, nĩmonete aikũna ndanzi, nĩmonete mbathi ila umĩtye vaa YouTube. Ta wathi ũla umie mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Na ũsu naumiwe Biado. Naumiwe nĩ Biado. Yes. Nĩ wathi mũkali mũno. Enda ũo tu subscribe. No niĩ wĩna subscribers 2000. Mũsyaĩĩsya mwendwa ũla ũmbendete, wendete nguu ĩno. Subscribe katika channel kĩu. Eka video nũ tweke ũmũnthĩ ĩmũsyaĩe more than 1000 subscribers. Na kũsonga na mbele ti mũkwata kwoko nĩkwĩtha nĩ mwana witũ. Ũla nĩkwĩw'a akutwa nĩ story ĩno na aisye syĩndũ ila ũwasya, Nzewani wasya malakĩtwe. Kwoou kũla kũnenganae nĩ kũathime mbee wa kũla kwosa. Tũsapoti kĩmwana kĩĩ kitũ, tũ make sure nĩtwakĩvita mbee. Nĩkwĩw'a no mũndũ onake taku na ũyũ nĩyo talent yake ĩla Ngai wamũnengie. Tũkwate kw'oko na tũyĩendeea. Nzewani wasya, Mombasa nĩ ndĩĩ? Mombasa ĩ Friday. Friday ĩno yũkĩthĩa matukũ 29. Ithyonthe tũkethĩwa, by the way, nguu ya nguu ĩkethĩwa ku. Ĩkethĩwa Mombasa, tĩna Nzewani, Kasikeu, na mũndũ wĩ Yema kana Nditũnĩ. Nditũnĩ. Nditũnĩ Boys Band, Nditũnĩ ra. Yeah, na tũkethwa na Bench. Yes. Mwene Bench. No, na kyu kyonthe nĩ ũseo wa Bench, ĩla ya Mũtĩsĩ Mawau. Kwoou, Friday ĩno yũkĩte, tĩthĩa nĩ Mombasa, matukũ 29. Kethĩwa na Nditũnĩ, ũla nĩ Yema, na Yema noyo mbandi ya serikali. Na tũkethĩwa na Nzewani ra na mũndũ wĩ Kasikeu. Now, paa tiilye ũu mũsyaĩĩsya, tiilye vandũ vetawa 017 Bar and Kitchen and Bar. Tiw'o? Bar and Kitchen. Syonthe, lakini nisu syilye syo nĩsĩ nĩ Bar and Kitchen. Yĩ vaa nthĩnĩ wa Signature Mall, first floor. Waisiu vaa mwisonĩ, nĩkyo kĩlavu kĩla kĩvo, na nĩkyo kĩlavu kĩla kĩsaa mĩna ta nguu ya ngũ na Nzewani. Kwoou, ĩvinda yonthe wĩ katĩ, wĩ vakuvĩ na Mombasa Road, ũkava kũye ngũkũ ya kienyeji, nzamba yumĩtwe, ĩkasama ũndũ nzamba isamaa. Nzamba sya ngũkũ. Nzamba yumĩtwe Okina. Yes, nzamba yumĩtwe. Yes, na mena the best drinks, kyonthe kĩla ũteawa. Syĩthaa va, mendaa na wine mũvye, na methaa na kĩla kĩndũ kyonthe wendeewe nĩkyo. Na ũu w'onthe nĩ ũseo wa 017 Bar and Kitchen, yĩ vaa nthĩnĩ wa Signature Mall. Tũtanamba ũmina, maitw'ĩka mathi makwata wathi ũsu wa kũimbya walekya ũmũnthĩ wa Mary. Matavye channel kĩtawa ata? Yĩva? Channel nĩkyo kĩĩ kĩtwa Nzewani Raha Official. Yes. Na mũka subscribe na mũka watch nesa mpaka mwiso kĩla mũndũ. Subscribers no nĩkwate vandũ ndonya kũkwata o kamũtu mwiso wa mwei. Nũndũ YouTube yakwa ndinamba ũvika vandũ yĩva. Ĩĩ. Kwoou oyu mbandi yakwa yũngye na ĩvĩndĩ ya mũongo. Nĩkũ need a lot of support. Nĩkũ need andũ ta Nana. Nĩkũ need ona Nana we weka ndeweza. Nĩkũ need andũ aingĩ. Wĩ Kenya, ũte Kenya. Yes. Waiwa ũte Kenya nĩ ndunianĩ. Ndunianĩ vala wĩw'aa wasya wa Nana. Make sure nĩwalika inbox yake, ũkatũma no kĩndũ vala ve Nana no kĩmbikie laisi. Ũkamwĩtya namba yakwa tũka communicate nĩo naku no laisi bado, tiw'o? Na Nana kĩla ndonya ũkũtavya vaa kamerani. Wambĩka kĩndũ ndaĩkwa. Kĩndũ kĩĩ kyoka ũtũtany'a na kĩngĩ tekiwe no mũtesya wa Maweo Bench. Yes. Nĩyo nalĩsile ndeke. Yes. Na nĩwĩsĩ ĩvinda yu kũnaĩ kũvyũ. Ĩĩ. Ũndũ tũnaĩte nauma. Na yu thano kwĩthi ũtakwavoie ĩ. Na no wooka ĩ. Ĩsu surprise ya w'o. Wĩ mũndũ wa w'o. Na nĩw'aa mũndũ ethũaa vala ũtonya ũvikĩla. We ndwĩ wĩva ndeke. Ĩĩ. Lakini o kĩĩ kĩnini, ndũkona ta kĩnini. Yeah. Kwakwa nĩ kĩnene. Producer, twĩtie nũndũ wa masaa, twĩtie waiter bill. Yu kĩweka nĩ kĩndũ kĩnene, na ndekũvitha Nana. Nyie ndiĩkaa syĩndũ nĩfilishe mũndũ. Na nĩkwatya ndũneka kĩu ũfilishe mũndũ. Yes. Kĩweka, ti ĩsinga, kĩndũ kĩweka ĩ, kuma ngoonĩ yaku. Na wesa kwona sati ii syĩ printed, kĩĩ ti kĩndũ navange ĩthoo, kana ũmũnthĩ. No kwĩthwa waũaa sati ũkaiya ovu, o ũkilĩtye, no kwĩthwa waũaa mũvuto ũkaiya ovu, siatũ ũkaĩva mbola ũkaiya ovu. Yeah. Na nũndũ kw'oko kũla kũnenganaa nĩkw'o kũathimo kũla kũte kũla kwosaa. Eka ũathimo ũkũsyokee. Nakwa eka nathimĩke o na kũkwata o kĩu kĩnini nakwata. Na timina, Nana ndũkavũthye mũndũ. Maisha maku ala ũkekala, never fake life. Fake life. Yeah. Sio fake life. Nĩtakwa ndiĩsa kwĩa mũndũ aĩ kyaũ, kyaũ, kyaũ. Kĩla nde nakyo, ndi na kyaũ. Ndi nakyo. Nyendaa ũye ngili mbao. Nasiana. Aya, 11. 11? Yeah. No tũnini no ngwongela. Vau twamina twĩ o vaa. Nyendaa ũye ngili mbao. No twĩ ũthi twĩ ũthange pool nĩ naku. Ĩĩ. Nũndũ tiwe mũnene wa pool challenge. Yes. Nĩthi nũtonyeesye syĩndũ o ta itatũ. Nĩ vasi wakwa nĩ. Vaa poolũnĩ. Na nĩ kana ũmanye nĩ na mũyo vai kĩmwe wĩndya. Ĩĩ. Nĩ kana ũmanye nĩngwĩwa nĩ nzamba. Ĩĩ. Vai kĩmwe wĩnĩwesa. Yes. Ĩ, kĩngĩ, ndiũlawa nĩ kwĩa Akamba TV, thank you. Mũtuti wa Chuma Maisha, thank you. Biado nĩngũmwĩa asante nũndũ wa kũmbũngamĩa video. Ĩĩ. Na mũndũ wĩtawa Kifalme. Bado ve video ĩngĩ. Kwanza nzeo piũ. Ĩĩ. Yo pending, lakini ti pending, nĩkĩta kwenda ũmĩ release after ĩno yamba ũkũendanga. Kwoou kĩla ndonya kũtavya mũshambiki, nyie vitini naw'o. Na vai song ũkĩw'a nyie namũfeili ta mwini. Nĩona latest ya volume 4, no ngũmumĩsya. Mombasa ngakũna wathi wa ma feeling. Na kũla kw'onthe yu ngwĩsa kwĩtwa, ngakũna wathi wa ma feeling. Na ndiũlwa nĩ Ricky B bado. Nũnthokisye Kamba Festival. Kũu tũkakomana. Na syĩndũ ta isu nĩsyo syĩ kũ expose band ĩendee na kwĩtwa. Mũtĩsya Moo, onake ti mũnenge o kw'oko. Yes. Nũndũ platform ĩĩ yake ya kũtũtwaa Mombasa. Yes, yes. Kũtũtwaa Mombasa. Nĩnakwakie. Nĩ kũmbaka. Nũndũ yu calls no nambe kũkwatĩa kuma va. Kuma vu nye, kwoou mũtumĩa ndose ngethi syakwa. Yu wĩ mwathime. Na aũme aa onthe naĩ namo Olympics nĩmatambũa mũno. Yes. Kasikio nĩwe waĩ winner. Na Yema nĩwe waĩ number 3, na ve ala angĩ. Kwoou inyuonthe ndyamũtambũa. Na mase, makai makwa nesa kũkwatwa wĩa kũndũ. Waiw'a nakwĩta ndũkatate kwĩka atĩ, ndũkatate kũuza, ũkotũthũkũme. Maũndũ aa monthe tĩthwaa tiĩke ithyonthe tĩtetheke. Kwoou nyie kĩla ndonya ũmũtavya, o naku wakwata wĩa Nzewani wona ate na wĩa, eka ũmbĩta ta mũthũkũmi, nyie ndyĩsa ũtw'ĩka mũthũkũmi wa brand yaku. Ĩ brand, na brand yakwa ndwĩsa ũmĩ fake, nakwa ndyĩsa fake brand yaku. Kwoou, eko mbĩta ta mũthũkũmi, mbĩta ta Nzewani Boys Band, nĩekwate mbesa. Ti ũnenge ngili naku wĩthi na ngili 70. Ĩsu yĩthwa wĩ fake. Yes. Kwoou kĩla ndonya kwasya ĩ, tyo Ngai amwathime inyuonthe, mafans onthe. Ũkai mwĩke ũndũ mũkwĩka kwakwa. Subscribe here, subscribe here, watch, watch. Tĩthwa tĩana ithyonthe tĩ na Nana. Na Nana ngimina nyeka ngwĩa asante. Vai thĩna, karibu, na nĩtũzidi. Veo mũndũ ũtonya ũtethya, lakini ndeto ya asante. Kwasya thank you. Nyie onakwa ngakwĩka surprise Nana. Onetha ti mwako, onetha ti ũsu ũngĩ. Weteela ndakusaa, ngakwĩka surprise sure. Nĩ sawa. Onetha no kawathi. Nĩ sawa sawa. Ela. Yeah. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa wa Nana Vibes Media, vu nĩvo tũkwenda kwĩkĩa ngitho nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya ũmũnthĩ kya Itho ya Mbaĩ. Nĩ nake Nzewani Raha Official. Na nũlekilye wathi waimbie sema vu YouTube. Na nĩngwĩkĩa link isu vau. Nĩw'o ũsu wĩ vu, please kindly subscribe nũndũ wa heshima ya nguo ĩno yenyu. Ethĩwa wũki nĩ ngoonĩ yaku, enda ũsubscribe Nzewani Raha. Ila syĩ mbingĩ nĩtwaneenea vu, na channel kyake kĩtawa Nzewani Raha Official. Tũkwatei kĩmwana kitũ kw'oko, onakyo kĩke kyekata, keka kwasya kĩw'a ta kyolilwe. Sitong'wĩtawa Nana, na ndinamina mũno vyũ nĩtũngĩa mũvea Bahati Ilie Kitchen 017 nũndũ wa tũnenge ĩvuso yĩĩ ya kwĩkĩa, kwĩw'a twĩ feel, matwĩe tũ feel at home. Na nĩw'o nĩtwa feel at home mpaka twona ngũkũ. Mbue na yĩ mũyo. Yes. Na yumĩte ũkima. Yes, kwoou plan syĩ mwanya. Na ndĩmũ invite nenyu ũkai nthĩnĩ wa 017 Bar and Kitchen. Mwĩw'e ũndũ nguu yeew'a yĩna Nzewani. Syo wĩtawa Nana, na ninyie nguu ĩla yĩ ngoonĩ sya andũ onthe, aũme na aka, na nguu ĩla yĩkwetw'e. Twonane. Wasile kũtinda ngitelema nona kameri yaivĩta. Wasile kũtinda ngitelema nona kameri yaivĩta. Ndimanaa nĩkĩ nye namwona ngĩta kwĩw'a aimama. Ndimanaa nĩkĩ nye namwona ngĩta kwĩw'a aimama. Ngethe smart te maitũ nditi akavanga te moli. Ngethe smart te maitũ nditi akavanga te moli. Na tena mwathenya nĩ kĩveti nengwĩw'a ngwenda kũtwaana. Na tena mwathenya nĩ kĩveti nengwĩw'a ngwenda kũtwaana. Imagine ngwona ũvĩtĩte ngew'a ngoo ĩiletya. Imagine ngwona ũvĩtĩte ngew'a ngoo ĩiletya. Ndĩna mũmanya nakwona ĩndĩ kameri ndyaweta. Ndĩna mũmanya nakwona ĩndĩ kameri ndyaweta. Lakini yuyu nĩngũweta wendi wa ngoo ĩkewete. Hadharani. Lakini yuyu nĩngũweta wendi wa ngoo ĩkewete. Na nũndũ kweli vave wendo mwingĩ kameri kwoka. Na nũndũ kweli vave wendo mwingĩ kameri kwoka. Ndiwĩte ino inzũvye neka ũtindanye ngithĩna. Ndiwĩte ino inzũvye neka ũtindanye ngithĩna. Nũndũ ũtukũ nye nakoma no moko katĩ wa maũ. Nũndũ ũtukũ nye nakoma no moko katĩ wa maũ. Ũkaema vithi no kwĩtĩkĩla kana mũeni tũtwaane. Ũkaema vithi no kwĩtĩkĩla kana mũeni tũtwaane. Kana masi. Ika masaku na maikaema no ĩkana na kunye ndinondo. Ika masaku na maikaema no ĩkana na kunye ndinondo. kweli ngũmantha. Na ndikwenda kwenza kĩvanyo na ndikusya. Na ndikwenda kwenza kĩvanyo na ndikusya. Na ndikwenda kũkwenza nzenze na ndiondoka. Na ndikwenda kũkwenza nzenze na ndiondoka. Nimaanisha nimantha mũka tũtwaane. Nimaanisha nimantha mũka tũtwaane. Mwana Mura, mwana Heleni, katonyeka wimbi watonyeka loud and clear. Ũsu no, ũsu ti Ũthiong'o, Nzewa nĩ Raha, Ebendi Ũthiong'o, Giovanni Muima, K Spartacus, Never Day Heart, Never Say Never, Sitio, Shauri ya Cosmas Lulinda Mbuki. Mwene Mbati. Wapi kule Tsunami? Amekwete valapo. Na Kamaliza. Na Kisanji. Olumbe. Na Mwaniki. Francis Mwangangi we, mwana wakwa, kuma kwa kĩthaka. Shauri ya Nyaika, yani Ndolo. Onesmus Kioko. Bosi yakwa ya kwanza wani, no mũtũi wa kũlwa waku. Bosi Music. Zangi we, Zangi we, kwanza wani. Ngeze sikana, ngeze sana. Mister Mutinda, Mister Ndevi, Rafael Wambua Makuku, Toma Waza bro. Tio Wizi, Siyo Sila, Liwa Kithongo, yani Liwa Kithungo, mwene mitoto kware, niwo masawa zenzui, na mboa. Jevan Indiria Wax, na muna, nengele Bakari Kimune Boys, mulaje kinene yu.